Hi guys, welcome once again to another new vlog. I hope all of you are doing absolutely fine. Aji ami etu video te uphill driving aru uphill parking, downhill parking ami etu video te share kuribo. And this video is specially requested by brother Theja, one of my subscribers. So this video is for you. Aru new learners khan karne bi etu video tu helpful hobo koina ami la bhabana ase. Etu karne please do watch the full video. So this is the road and this is the car from which I will be showing you guys about hill driving and parking, downhill and uphill. And to support me, I have two friends. One is my nephew, Mr. Imli Tenzak. Aru moi ke hodai help kura brother Arbin. Tai jun pra different angle te camera tu dhuri kena apuni khan ke dikhabole ase. And this is the road. Itu rasta tu 50 to 60 degree angle te ase, bishi up ase. Itu karne he moi itu rasta choose kurise, select kurise. And I hope this video will be helpful for you guys. So let's quickly start the video. Enika uphill te driving kuribole karne it takes time. Moi bi time luise, aro especially moi tu driving class bi lua nai, nijor he gari cholabole shikise. Etu karne process tu olop lamba thakise. So moi ki learn kurise uphill driving aro parking karne, moi apuni khan logote bi share kuribo. Hilly area te ketiba tu gari tu rukhi jai, up te jam bi hoi jai, kiba kibi hoi jai. Etu time te rukhi kena aro start kuri na jabole karne bishi manu dukh pai etu. Moi bi dukh paisile. Clutch bi use kuribo lage, brake bi use kuribo lage, aro accelerator bi use kuribo lage. Tinta bi ekelogte use kuribo lage. So new learners khan karne bishi diktar ase etu. Ekdam easy step ekta apuni khan ke share kuribo. So do watch the full video. Most common usage ami khan la uphill driving te ki ase? Itya moi etu first usage tu apuni khan ke dikhabole mon ase. Moi la gear number 1 te ase, clutch aro brake dabai na ase. To suddenly moi up te uthibole ase, gari tu rukhi kena ase, move kuribole ase, aro ini bhabi bi moi la back side te gari khan bi ase kobi, aro age te bi ase kobi. To moi kina kuribo, brake bi charibo lage, clutch bi charibo lage, aro suddenly moikhan accelerator dababo lage. Bishi bhag enia kure manu khan. To moi itya kuri na apuni khan ke dikhabo. Gear te ase, number 1. Itya moi up te uthibo de. Itu position te moi gari tu jitia move kurise, moi la gari tu backward jaise. Backward ja piche te he age jaise. Bishi backward jaise de, apuni khan camera angle te dikhise hola, moi la gari kiman back piche jaise. Second step aru ekta dikhabo moi, bishi manu ki kure, theng tu moi brake te bi olop enia chobo de, apuni khan para dikhi ase na, brake te bi olop chobo, aru enia angle te gari cholabo, eki logote enia dhuribo position na. To moi itya cholai na dikhabo apuni khan ke, brake tu moi charibo, suddenly moi accelerator tu dababo, to moi la gari la movement sabi apuni khan. Dikhise na? Itya tu gari iman hila nai moi la, gari iman backward ja nai. Apuni khan bi camera angle te dikhise hola. First la tu ki hoise? Gari tu bishi jaise, gari tu backside. Itu piche te he age te jaise. Hoile bi itya moi second method kita cholaise, gari tu iman piche ja nai. Itu ase second method. Suddenly moikhan theng, moikhan la position, right theng tu accelerator te bi olop chobo lage. Aru brake chara time te accelerator tu dababo lage, brake chara time te, aru clutch bi charibo lage. Enia hoile gari tu bishi backward najabo. Itu ase. Aru third method apuni khan ke share kuribole mon ase. New learners khan karne third method will be the best option. First wala tu bishi danger ase. Piche te aro age te gari thakise koile lagibole bishi chance ase. Second method tu olop bhal ase. Gari tu iman piche te najai. Hoile bi learners khan karne etu bishi diktar ase. Timing use kuribo lage. Clutch chara time te brake bi charibo lage. Aro same theng para moikhan brake aro accelerator dabai ase. Movement te brake chara time te accelerator bi dababo lage aro clutch bi charibo lage. New learners khan karne etu bishi diktar ase. Moi itya third method share kuribo aro third method karne handbrake use kuribo. To moi handbrake aro khali accelerator aro clutch use kurina ami khan kina uphill te cholabo for new drivers moi dikhabo apuni khan ke. Handbrake tani na rakhibi aro right foot tu brake para chari dibi. Clutch aro accelerator he chui kena ami gari tu move kurina apuni khan ke dikhabo aro etu time te gari tu backward najabo. Easily up te uthi jabo. Moi apuni khan ke etia dikhabo. To moi etia gari tu start kuri loise, number 1 gear te ase, handbrake uthai kena ase, clutch dabai na ase, aro moi la theng apni khan para dikhi ase, accelerator te he dabai na ase. Moi etia apni khan ke dikhabo. Move kuribole ase kobi forward. Etu time te ki kuribo lage? Accelerator tu dababi, olop dababi de. Apni khan para ini RPM meter tu utha dikhibo. Nohoile bi RPM nai koile gari la awaz para apni khan ini jani jabo na. Olop na sound bishi ulabo. Accelerator daba time te clutch bi charibo, etu time te handbrake bi charibi, aste aste para charibi de handbrake. Moi la hat sabi, apni handbrake moi chari ase, accelerator dabai ase, aro moi aste aste para handbrake chari ase, aro moi la gari sabi, aram para uthi jaise. Dikhise na? Etu method apni khan karne bishi bhal hobo. Second, first method tu use nokuribi. Second method gari cholabole jana piche te tu easy hobo. Hoile bi learners khan karne tu bishi diktar hobo. Moi aro ekbar dikhabo. Handbrake uthai di kena ase. Moi la theng accelerator te ase. Aro moi la left hand tu moi handbrake te dabai na ase. Asti accelerator jitia dababo, I mean clutch tu charibo to. Etu tu sob manu bi jani ase na. Accelerator dabai ase, clutch chari ase, RPM uthi ase, RPM utha time te clutch, handbrake asti asti para charibi, gari tu uthibo. Gari tu uthise na, sabi. Enia kurina chalabi. Moi aro ekbar dikhabo de, aro olop, etia tu olop bishi up te uthise moi. Moi accelerator dabai ase, clutch bi chari ase. In the meantime, moi handbrake bi asti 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 chari ase. Apni khan dikhise na, gari tu back jabole chance bishi komti thake. So uphill driving ami khan kina kuribo lage, moi short para shikai dise. Etia ami regarding parking kobole mon ase. Parking karne manual book te bi puribi, tate bi likhi na thakibo. Ami bi manual book para jana la ase. Uphill te ami khan ketia parking kore, ami khan la gari la age tu jitia up side te face kurina thake, at that time gear number 1 te rakhe aro handbrake uthai na rakhe. Etu parking position thik ase. Hoile bi ami khan downhill te kina park kuribo lage, moi apni khan ke dikhabo etia. Downhill parking karne ami khan ki position te gear rakhibo lage, ami apni khan ke share kuribole mon ase. Manual book puribi, tate likhi na thakibo. Moi bi manual book para jana la ase de. Ami khan bishi bhag gari tu kine hoile bi manual book tu ami khan nupore. Etu karne manual book bi puribi, tetia apni khan bishi learn kuribo. Downhill te ami khan la gari laga position tu jitia age te thake, age la profile tu jitia age te face kurina thake, downhill te, etu time te ami khan kinia park kuribo lage? Downhill te kinia gear tu position te rakhibo lage? Ami khan bishi bhag ki kore, number 1 gear te rakhi kena handbrake uthai na rakhi de. Downhill position te ase koile number 1 gear te narakhibo lage. Ki position te rakhibo lage? Back gear te rakhibo lage. Because back gear tu ki laga uses ase, moikhan para sob manu para jani ase. Back gear means gari tu piche jabole. So reverse gear te rakhibi downhill parking kura time te, aru of course handbrake tu uthai na rakhi na he parking kuribi. So that's how we need to park in uphill and downhill. Etia moi last extra tip ekta apni khan ke share kuribole mon ase, downhill driving for new drivers. Downhill te ami khan gari chola time te ketia bi neutral te nocholabi, etu bishi bia ase. Ami khan la brake te bishi effect hobo, heavily effect hobo ami khan la brake te. Gari la weight, manu la weight khan gari para loi ase, gari para bukhi ase to. To at that moment khali brake he dabaile tu nohobo. And we all know, gear te ami khan jitia gari tu rakhe, gear para bi ami khan la brake te help kore to. Apni bishi manu para jani thakibo etu gari chola manu khan para. Etu karne when we are driving in downhill, neutral te gari ketia bi nocholabi. Kinia cholabo lage downhill te? Number 1 te cholabi, number 2 te cholabi, according to the weight of the car. Bitor te manu bishi buhai ase na buha nai, aru ekdum rasta tu bishi slope ase niki, etu khan sob sabi. To etia moi la rasta tu bishi slope ase, aru moi etia duijon buhi na ase, to moi la gear tu moi number 2 position te rakhibo, 1 te bi narakhibo. Hoile bi manu jitia bishi hoi jai na, aru rasta bi enia nishina slope ase koile, moi of course I will drive in number 1. Hoile bi moi 3, 4 te ketia bi nocholabo. Etia moi number 2 gear te rakhi kena moi downhill te cholai ase, clutch chari dise, because downhill te chola time te aru moikhan clutch bi ketia bi nadababo lage de, etu bi ami khan janibo lage, because when we press clutch, engine aru gearbox la connection tu tai hatai de, release kuri de, gari tu ekdom free kuri de. Etu karne gear te rakhi kena ami khan aru clutch dabai na downhill te bi nocholabo lage de. Downhill chola time te hodai clutch chari dibi aru brake he dababi, accelerator of course nadabaile hoi jabo. Enia kurina moikhan downhill te gari tu cholabo lage. Ketia bi gear te rakhi kena clutch nadababi, etu ami apuni khan ke share kuri ase. Aru neutral te bi gari nocholabi downhill te koina last extra tips apuni khan ke moi share kuri ase. So thank you guys for watching this video. Jodi etu video tu apuni khan karne helpful hoise koile, please share kuri dibi, notun learners khan karne, notun drivers khan karne, tahan bi sikhibo paribo. Aru apuni khan videos khan kunba request thakise koile, moi para tok upload kuribole try kuribo in the coming days, aru notun saal hoi jai piche te 2021 te. So if you like this video, do give a thumbs up. Aru dislike kurise koile, please let me know why you guys have disliked the video. Kile mane apuni khan la wish ase etu na, like bi kuribo pare, dislike bi kuribo pare. Hoile bi dislike kurise koile kile dislike kurise etu please pra moike janai dibi. Moi bi kunba side te improvement kuribole mon thakise koile moi bi try kuribo. And if you guys have any suggestion, please do let me know in the comment section. So do share, do like and do subscribe my channel so that we will be in touch even for the next vlog. Thank you so much. May the good Lord bless each and every one of you.